Hello guys, welcome back to another thusim. Tuni thusim sei diu chu ahile, ka laicha geiyin kahin lhangai jinge boi, kiti thusim in sei diu ahin. Hiche channel a dinga first time le like, subscribe neina bolpeh ding kahin temuve. Thusim seina sung uva seikhel bolkhel um maithei ahin. Hijongle eina hethem in lang achaichan ngai din kahin temuve. Thusim ana ngai pan tau hite. Mihem in hinkho sunga hin gentheina le hahsatna jat chom chom cheh akitoh in, keima hinkho chu hiche hi ahitai. Hollha tarik 13, kum 2015 Saturday nikho hin, kei vang kahinkho kavel gel jeh le lhaset jong um kasa jin, chung Pathen laitan jong himai jin tin, insung hahsa le phung chaga phung neo kana hi jeh chun, kamasonte deisah le kipana vang kana chang jou pon. Hijeng jongle mitlhi long pumin kaji nei jouva pat in kum 3 lang val kana thoh galkai jin. Kum 4 lhin ding kon hin ka inneipu Thangboi chu vangphat umtah in Assam Regiment a ahung lut tan. Kalunggel in vang Pathen in kakana o ajatan, chapa melhoi tah khat jong eipen. Khonung hijongle tun ka inneipu sepai pang thei dingin aumin, ipi hile chomkhat a dia chu lunggel kicholdo ding chu kahitai tin kakipah lheh jengin ahi. Chomkhat jouvin ka inneipu jong training dingin akalsong tan. Ka inneipun service amua kakipah u chu insung kipana le nopcham kimna hitante tin kana gelin, hinlah hichu sanga kei dia genthei kipatna kotbul joh ahung hitan ahi. Tulai jin mouthah hon vang nom asa mongmong tauvin, atepi teu joh amoute thunoija aum tauvin. Kei kana mouthah lai chun vang, chutitah a khang kikhel ahilou lai vang chun, mouthah toh um ho sanga tibukim louva penga ana kium thim ho, ana kiotcha jo ana hin, nasatah in teh le mou kah a kihetkhelna, kimuneona, kidounan vai ana homin. Ka inneipu acheh jeh chun ama maijana chun katehpin kachunga chutitah in suset abol ngam pon. Hinlah training bola akalson doh jou a kon chun kaumchan uleh, eikibolna u chu seingam jong ahipon, vetngam jong ana hitapon ahi. Ka inneipu akalson doh phat lai chun cha pasal ni vel khat kanei lhona, khat kavop laitah ana hin, apotdoh a pat mi bola eikibol talou, jingkah nilhah a mitlhi tui le houset kachan chu rotin tobang ahung hitan. Kalunggel boina, kahahsat genthei kana kihoupi thei ding inlah ka u Thangboi chu ana gamlha kit tan. Post a lekha kithot a kihouto khang ana hi jeh chun genthei kana jong asang dehset jengin. Hitichun lha 6 vel ache tan, kahin dan anop pon. Masang bang lou tah a thisan naisan a kalonna kalung avai jeh chun, jen ding ngaicha doctor che nom chu kahitan. Hinlah kadammona kona dam ding kiti chu mite lunggel a ajao phapon. Kahaina hu atan ding bou chu dangchah giuva kive dan chu ahijon. Vangset umtah in kijenna lam ana lhasam khah tah jeh chun, katai a kapoh naocha vang kana huhdoh jou tapon. Pathen jalin kei vang chu thinglhang lou suhto thei thei kasuhton ol ol in kahung damdohna anei ahi. Insunga kadinmun chu soh thalah khat dinmun dingin jong ahahsa mama tan. Ka inneipu potdoh kal kum 1 lam chu la ahitan, sum le pai hung kithot ho kihepha hih jongle, ami ngailutna kamcheng beh chu kija le ti chu kangaichatpi pen chu ahitan. Ka u Thangboi jong kamang mat jing tan, jan mang jing jong nopna um tapon. Hitichun hahsa lheh jongle kapa chu khosunga houbung upa ahi jeh chun, iji neina kona kinungle ding chu kagel thei himhim pon. Kakinungle a kapa amaijum sanga, hiche sang chun kahaina hu kichai geiya kapanna, mitlhi long puma kapan joh dingin kakigel lhahna chu ahitan. Kalungin apha le ahoi lam gol jou jo dia eisol vang chun, katahsan vang ana jou jipon, mi mi nan athoh hahsa lheh jeng tan ahi. Ka inneipu la melmu le tongdon pha ahi tapon. Nitina setna huipi bang kinong jong a-ol chom pon. Hinkho man vang chu ahahsa mama jengin. Achaina kei chun, kachapa jal a bou chu um hamham chu kahung hitan. Kadalhah ngeingai le kachapa naochaga aso ding jeh chun, kachapa ngailutna jal chun kathoh hamham in. Ka inneipun eidalhah kal jong kum 2 lhin kon chu ana hikit tan hinlah, kei a dingin athi tabang chu ahitan. Kakana le kathohgimna, kapanlahna cheng chu suhmil a umdan a chu kahitan. Katehpi hi akhoh lheh vangin, katehpun eilungset thou jing nan. Hinlah ajo jona lam hin katehpu kisan hin eisuhbol, eigimbol jing tan. Ajinu lama ahung pang tan. Kathohgimna jong amelse jepjep kit tan. Dammo veiset nikho le gimbolna asang dehset jin. Katehpinun kasam buchinga eilui a, tollhanga kalhuh jeh a, kanao vop lai chu ana se ahin. Asel alouva kadampi ahi jeh chun, akah kah le kathohgim lheh jengin. Nikhat chu kadamlou jeh chun vaikon jou louvin kaum tan. Imut lou toh, mitlhi longa kaka jing toh. Katha achao tan. Kalung avai jin, vaikon ngapcha kahi tapon. Hiche jeh chun, vaikon phat don hin pot thei louvin ka imudan tan ahi. Katehpi hin suhmol phouva jumso tei ding ti hi phat tina agon jing khat chu ahung hitan. Hiche ni chu kajum ni ding jong himai jin tin pasal gollhang kul asei hat thu thu, akah le angol tabang khat ana kihoupin, ka in uva ahin solin insung a kot akilsah tan ahi. Amapa hi vangset umtah in, nangong khoja lou ahi kit in, pasalpa koma chu lou nagapeh ding, kot nakha ding ahi tia ahin sol dan chu ahin. Pasalpa chu ahungin lou ahin choi jin, kot akha akha lou lam vang kahe tapon, chomkhat ahung jou, minute 2 jou velin, katehpi le nupi phabep ahung uvin, hiche gollhang kulpa chu toh thilse bolgo dan eingoh in, apetpet chun einodoh tan ahi. Hiche ni chu kithat jeng tange tia kigel kahin, hinlah kachapa kakoma aka chu kavet le kavou jang ana kit in. Hichun tuni vang asoh soh soh tin, kakha kapat pumpum in inlam kajon ngam pon. Kaloite kom khat kajon in, hichea pat chun kakigong in South India lam kahin jon tan ahi. Hitichun South India kahung khosa pan tan, kajipul kadouna bana kacha puldouva kaum chu kadam kha tapon. Kalunggel nopna ding chu ju kahin don pan tan ahi. Ana don hih beh uvin. Numei jukham judon kana lungdon ahin, hinlah keima tah jong amaho lah a khat chu kahung hitan. Kadalhah jou chomkhat chun ka inneipu jong soti amun inlam jon dan chu ahitan. Sum le pai tampi le thilpeh jat chom chom chikim toh in ahin jot dan chu ahin. Hinlah katehpi hin najinu mi toh ajong jing keiya, hiche jeh a chu kana daldoh tai tin ana jou lhep tan ahi. Ka inneipun vang kakingai lhon dan le kakitepna cheng lhon ageldoh jinga, kei gel banga ama jong kitah jing chu ana hin. Thilsoh umchan chu lungkham lheh jeng tan. Katehpi le aloi phabep eyewitness dana um ahi jeh chun ama jong tahsan dipen helouvin aum tan. Langkhat a kei vang kahinkho ju, judon jukham kahi jing tan. Natong in kache jin, kahung lhun tengle ju kahin kipoh jin, imut theina ding le lunggel cholngahna ding chun ju chu kadon jing tan ahi. Ajeh chu kei a dia ka inneipu le kachapa khela kaneisun goulu chu ahin. Hinkho manchim deh a iman chai le thi ding ti bou chu kalunggel le kakigel lhahna chu ahitan. Nikhat hi duty a kache le, eimi pasal melpu thimkhat le kol pasal phabep in Bible thu ahin choi a, ahin hop phei phei u chu kamun. Hiche phat lai vel chun South India jong eimi ana um behseh naipon, KSO, KWS jong hetphah ana hi behpon. Eimi toh akilo jeh chun changmel in kave lhih jengin, sopi kavet jou nung chun kei kom lam ahin jonin, kei jong eihung peuvin, ken jong kipah thu kaga seijin. Kalhahsam lheh vang chun Pathen thu ahi jeh chun, ahitia pat Pathen thua kisaboi ho chunga thilpha jo chan kabol jing toh lhon chun, amangthah kon hita jongleng Pathen le Kapa koma kakitepna thilpha bol chu kabanjom in, kasakhao a dangka 100 chu kalan, kipa thusei toh thon achadonna dingin kapetan. Hichun kakihou lou, kakihou lhon le eimi ahidan kakihetto lhonin, kalung among chom lheh in, KWS a kikhom dingin eitemin, aphat amun ho kahin kidoh in, duty mun lam chu kajon kit tan ahi. Ahinla khatvei cha jong kakikhom khat deh pon, ajeh chu akah le lhasetnan kadimin, Pathen in eingailut le ibola meithai eiso ding ham, ibola kaji le kacha toh eikhen ding ham tin Pathen kataitom jin, lha thum val ache jou hin, khatvei chu imi isa um mong ahina le, khatvei beh gakiche hen tin, kikhom dingin kakigong tan. Amun kaha het lou jeh chun auto kabook in, kachen kagalhun chun, kimel hetpi jong umlou, mi thah ngen ahi toh, kakijong mat toh, kahimo sesu jingin, mipi maiya self introduce bol dingin eisei uvin hinlah, kajachat jeh chun achom beh ngen kasei jin, kahina thengsel akisei masang chun, eingailu uvin, eikhohsah lheh uvin, hinlah koi kahi ahin ol het het phat u chun, musit le taitom kachang kit tan. Ka in a maicham sema taona eihung manpi ding jong kamu jou tapon ahi. Kikhoma kiche jongle, mihemte mit ha dan le maiso dan masang abang tapon. Natoh kisuh lou, amimo jep jep, anung langa tou ding kiti ahung bang tan. Achaina kei chun, VIP culture in kikhopna mun jong nasatah a ahin lonkhom a, chonse lhasam le ima neiloute dia lhetna ngam ahi talou phat chun, kakikhom kit tapon, kache ngam tapon ahi. Nikhat hi kakigel neo valna jeh chun ju kahin don khamset in inlam kahin jon tan. Kakham val damlouva thi dia kaum lai hin, bolthei chan kabol in, kakiham bolna ana vangin kaoldom chom tapon. Achaina keiya kaheina hu tantei dia aum phat chun, Pastor pa kouva chonse lheh jongleng, taona kimansah ding chu kagel in, kaumna room bana umte Naga numei khat chu Pastor pa details le address kapen, kagakousah tan. Hinlah vangset umtah in, jukham sava aji toh kikhen title kana mu be in, kakihet lou vanga chu houbung dan dungjuiya nosoh le pampai dan chu kana hitan. Lahlutna kin aum masangsea khosung vengsung le society sunga kona pampai kahi tah jeh chun Pastor pa jong ahung nom tapon ahi. Hichun kamang tabang, katah tabangin, He Pa, kei tabang leiset a kahung penna, namin loupi sumol pho bep kahi khah le, nalung ahang em He Pa, nei ngaidam jou ding hinam He Pa, tunia kamasanga um thina hi kana hol hol jing, sot a pat a kana nga jing chu ahi. Katahsa le kahinna themmo chang hen lang, na mithengte le insung gol le pai chule nalhacha ho nottham hi, hijeng ta jongle, kalhagao vang ngaidam tan. Ngaidam jou navet ta chun He Pa tia kataova kakah toh lhon chun, van lama konin pon bangli kisil khat chun eikouvin eikhut jap tan. Hichu ama dia aheina hu kichaina chu ana hitan. Athusim jouse hi diary a ana jihdoh a, ana koitup ahin, aheina hu tan ding kona akoma pen khat toh kikoi chu akoma um Naga nu chun ana koitup ahi. Pastor pa jong akigel gel le nopmo asan, ipi hile, imi isa, mi gama khosa hichan dinmun chu lhung ahitah le, gakivelha jep hen tia agache le, hiche agachena a diary chu Naga nungah nu chun ahinpeh ahin. Alungdamsa chu in lama dingin KWS KSO in ahin gong uvin, Pastor pan jong ahinkho thusim chu diary a pat asimdoh chun, bolkhel akisa valin, keima tah in thilong kajui ding ahi tin Pastor pa jaonan ahin thot tauvin. Inmun ahin pohlhung uva, thi omna kin a chun Pastor pa jong phat athumin, nuthoinu diary chu abula pat asimin ahi. Chule diary achaina pen a chun achapa vailhahna thu jong hitihin ana jih tan ahi. Gancha jengin bon, ataiguiya peng acha angailutna, anouten jong api alhangai lheh ding, kavon choi khankho katoh da ding ham, Kavon choi in jong neihin lhangai jin natin, nalen golten heno tia achunnu hanglum abel namu teng, nachunnu lungmol hi hin lhangai jin nate tin katahsan e. Hinlah setlei a gentheina jouse toh a kimelmu kit talou dia, setlei kholsin chang ding chu kahi maitai e pu. Lhao lhase lou jenin nachunnu se lungmol in sangga khankho kahin to jou tapoi. Hinlah kalaicha geijin kahin lhangai jinge boi, tin athusim pastor pan ahin simdoh a pat chun koima alaina lou aum tapon ahi. Chule Thangboi nu le pa jong chu nupa kem ajaona a kona kisihna nasatah anei lhon a, ana pengthah lhon dan ana hitan, akisemthah lhon toh chun inchen louchen noma semkhom ding Thangboi le achapa ding gelna le mounu ding lunggel puma kithah gomkhom kit ding ti chu aha gel pen u ana hi. Hinlah vangset umtah in alhangai jing u le ana nga jing u amounu chu alungdamsa bouvin in ahung lhung tan. Ama chu ana che masa ahitai. Aphat chu ana geisang ahitai. Amaho dingin phat aum tapon. Thilong chunga akap uvin, alunghem lheh uvin, bolkhel akisa lheh uvin. Hinlah thinan amaho insung vai ana hom man tah jeh in aphachom tapon ahi. KWS pastor pa jong kouna achan nia ana che lou chu themmo akichan lheh in, Thangboi jong leiset inchen gelkhohna jeh a ajinu hinkho achan lou chu bolkhel akisa lheh in, Thangboi nu jong akisihna asang lheh in, hinlah phat ana geisang tan ahi. Hiche thusima kona jildoh hetdoh nanei uva le nan comment thei u ahi e. Thusim chan chu nakichai tai, thusim dang dang jong nanga jing u hite.